Duh, anak telepon maning dia. Ya, ya ngesuk tak kirim ya. Ngesuk, ya, dia nyong rusuk banget ya no. Arab juga kan ban mobil ngesuk kan bimbo. Ya, wis dis ya. Ya, yuk. Wah, bapak anak apa? Kemana nih jalan temen mau apa? Buat itu. Rudang, korek kene, sararek masih, taang yo. Coba aja, ini dia ngomongnya kutu kupret, dengerin apa nih dia, industron macet terus aja dia, tobat. Yo, Gini Pak? Pak Joko. Mobil ya? Ya biasanya deh. Enak-enakan mobil di rumah Ya. Jadi RTW ya. jangan baca kemprut ya malah. Priwe. Oh, setorannya macet terus aja. Baca maning. Warganya Ini duit. cor baik lah. Eh, Dicor baik. cor. Bener ya. Ya. Terus, kok? Sih. Ya apa Mbak? Priwe ini. Ngopi tak 16 ya? Ya nggak apa-apa. Priwe. Mabok apa ngopi? Ya. Ya kurang. Tapi ki mabune ki mau bujang baca ki ya? Aku apa lagi ya? Mungkin dia, Jangan baca. mungkin ujang bacanya. Ada urusan apa? Kalau ujang Oh, wes aja baca. umpet batakan ya, jujur wes. Nanti ujang bacanya aja batakan. Kondisi. Kudu jelas. Urusannya apa? Masalah setoran ya. Oh setoran. Tenang baik, eta mau urusan RT ya. Tenang. Bener teh. Nanti saya bereskan itu masalah Ya, ujang baca. perusahaan aneh merugi dia masalahnya. Rika ngerti orang? Ya apa? Siki ujang baca proyeknya minimal 1 miliar. Nah, tapi Ya, kenapa ngumpet nah. terus ya, ngumpet Nah. terus ya masalahnya. Ya, lagi sibuk wongnya. Biasa proyek Siki lagi berjalan. Ya, Ya, pokoknya RT-nya ngerti lah. ya wes lah. Insya Allah masalah ujang baca beres lunas pohon pirang sasi sih udah bulan Bos saya hitung ya. Wis. Itu ah. pokoknya ntar saya tagih ya wis beres. Duh, kayak dia motor bocor, mogok maning. Boleh tiban muter-muter urung ketemu merindi kudu yang boleh ini. Diwege ya. Jal maringana lah. Duh, langkau wong maning itu sepi teman perum. Ya, bener kayak anak Pak RT urung turu kasih nang arepan. Dia tak mampir aku lah tertakon. Pak Bambang, Urung turu. Pak Mandore, urung. Pak Joko, nggih. Ya. Apa Pak Bang? Sehat tak? Iki Pak RT, aku Gimana? wingi apa jenengane nggawa ban, bane tiba nang dalan. Wis Astagfirullahaladzim. muter-muter aku ling goleti urung ketemu. Ban mobil Pak. Ban mobil iya, makanya anu bubar dipasang dinggo jan bane malah iya. Pokoke sih aku nempuna mari Pak RT panggoletna banku gendut ketemune. Masya Allah, priwe sih. Jadi urusannya ya, kok bisa hilang bannya priwe sih? Iya nu nang motor. Ceritanya RT. priwe. Aku nu buru-buru kena terus ana sing nelpon. Lah aku apa jenengane nganggo motore tarik, bane tiba. Lah muter digoleki ora ketemu, genduk siki kok motor aku.
kempes bocor jan. Resikonya mau ngebut gue. Nggih Pak ngeten. Pripun niku Ya ngeten pinten Pak? Allah, apa maning? Pokoke kula nyerahaken mawon teng Pak RT. Pak, anu sebelah mana kayak di bane kira-kira? Nek Ingat-ingat. ora salah Pak RT nang penggokan sing ana lampu kae mudhe lah kae sing kang PLN. Oh, ana si Mercury. Ya. Kayane cete umahe abang. Abang. Oh, anak pager dhuwur lah. Wah, wis ki mau ora. Omae Anak-anak plang ora? Anak plang ora? Kok disit kayane anak plang tapi kayane anu bakul gorden lho guys apa kae. Waduh, tukang gordeng. Ora salah maning, Mak. Kayak mau jam baja. Lho. Ya. Terus Ya wis. priwe gue ya? Yang kok takon lah. Nang ke telepon kon ngene. Jadi engko alah paling disimpan nang jam baca. Oh, ngeten nggih. Iya, anak-anak kesepuhan ya. Wis, kira-kira ini priwe, Pak? Pripun Priwe. tak enten-enten niku Ya. nggih? Pripun? Masalah bang, Nggih. gampang. Coba di Terawang. Tapi ya biasa. Masalah teh, ora. Oh, nggih lho. Udah kopi, biasa kopi. Oh, nggih, monggo. Ayam Nggih, cemani. kopi Nggih, siap. Ya pokoknya sama syaratnya lengkap, lancar. Nggih. Yes. Nggih. Apa, Mak? Apa syaratnya? Apa Udah baik? pripun? Lah. Udah sedikit apa? Ya, Minjing. secepat, pengen cepat-cepat, pengen anu ya. Ngeten nggih. Lebih cepat lebih baik. Pripun niku Pak RT kula nyerahaken teng Pak RT ban kula kedang panggih. Ya, Terus masalah gampang memang. Mas Rahna, anak kesepuhan ya. Takon iki berarti syaratnya apa baik, Mbah? So, Iya. kira-kiranya apa baik? Nggih, niku kita syaratnya napa mawon, Pak? Ah, gampang weh, gampang sa. Cikidor, pakai cherry drink, Aduh, terus susu milk kita. Loh. Milk kuat dong saya. Kados jajanan lareng nggih niku pripun niku? Syarat ayam aja. Ngeten nggih. Dan syarat utamane napa? Ya syarat utamanya ya sing go simbah ge bangsa gula kopi rokok kayak ayam Oh, ngeten nggih, Bang. Endok. Dene syaratnya warna-warna nggih. Nek Ya, kados niku memang. lho mending kula gonten iki mawon lah macam bane. baik. Berarti orang percaya. Nggih mboten sanes percaya kula pun dimasrahaken teng Pak RT. Pak RT ne malah pripun siniki? Ya, Mas Rahna maning karo sing Mbah. Alah. Nggih anu niku mawon Pak RT. Ujang bajane ditelepon apa pripun kan mriki? Siap-siap. Kondisi, Pak. Nah, berarti langkah selanjutnya telepon ya. Nggih. Ya. Terus si Mbah, so kira-kiranya priwe Terawangnya. Tapi syaratnya kayak gue, Pak. Kira-kira sanggup Nah, ora? syaratnya warna-warna konten ciki segala macam kados niku. Aduh, Pirang-pirang emang syarat warung, pirang-pirang Kamu- warung, wes gampang. Kayak apa ya? Rangel, buat syarat gampang. Nggih, seniki niki rokoke kata teng mriki betul. Nah, niki kopine kata. Lah syarat nopo mali sing dereng? Lagi mampu jam baca kene malah rokok ya. Ya wis telepon, telepon ya. Ujar baca, wis. Wis telepon mawon. Oh, si RT dia penting telepon ini doh. Nak sama lah. Bong, mas. Bong. Dulu telepon si RT ya. Assalamualaikum. Ya teh, waalaikumsalam teh. Ya, naon teh, naon? Kang Ujang. Di mana ya? Di kamar mandi bieu lah kagok ku setengah ti wae teh mah. Karena ini malam Jumaah ya. Hah? Di kamar mandi? Nya tuh. Kumak. Ya, kadir wae, kadir. Aya nu kudu diriungkeun ya. Penting. Ya. Gitu ya. Geus tenang sok redamnya. Sok ke kadinya heula ya. Eka ieu ya biasa ya. Kaca ieu lah ya. Ya.
Siap. Ya, atur nuhun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kita tuh balik deh. Nenek ngasih palkon pun ting mana setting. Aduh kayak gini. Ya botol kebenaran deh. Oke, jadi bodas kieu ya. Daran baju cacana jadi kieu kieu. Nah, tunda di dia merain Muhammad lah. Rusuh ya, mereka imah RT nih. Mana, jauh kene. Dagangan sorangan kieu. Sepi. Minum bilah. Sah kayak di dia. Kebenaran pisan ya aya cai yang dia kenapa nya segar ini rasana kieu wah ini mah bener ya aroma-aroma cik iya teu waras sih mah kudu dudangkeun kabeh ieu mah ya tangan saplakuna ya. Nah ini mobilan ya yang batur we lah. Nah setengah iya nama nih makanan orangnya tuh ya orang serangan nih kudu baturan bayang ha yuk aja nah Sepeda deh, jauh bisa sebentar ngomong ada laporannya. Duh, wis anak baik. Sebentar sampai si rusak. Coba baca. Allah puguge itu tatangkalan, jauh segala macam rusak. Usaha. Duka-duka usaha laporan warga minta ganti rugi deh. Kumaha eta tah. Mantak bararing. Ilah di kejadian eta panen. Mente salam kamari bagus 2 hari eta. Aduh, Saur lama. iya angel. Lalu teu aya nu ngaraku. Teh nyugun hapunten ya dipanginten bade laksanakeun tugas deui kembali bagian jaga. Nyerahkeun laporanana. Oh, atur nuhun. Ayeuna abdi bade keliling deui mandi 1000 bumi deui. Masya Allah. Kan eta di bisi lalocot ta. Oh, siap. Di pagehan kan ya? Pasti. Ya, selamat bertugas, panen. Sami-sami abdi nyerahkeun sadayana ka PRT. Insyaallah. Mangga. Mangga wilujeng panen. Selamat bertugas. Siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kurang kumaha perasaan kurang jadi RTT nya. Kumaha ieu Pak Bambang, Mbah? Perasaan geus kerja keras, geus banting tulang tangan dibutang banting. Sabar. Aduh, kurang kumaha sabana, Bah? Sabar orang mana di? Sabar gue tukang ebek. Astagfirullahaladzim. Kok jadi malah tukang ebek atau Iya. mendem? Ya, Kurang cepat. sabar tukang ebek. Ya Allah. Maksudnya kudu tahan banting. Kuat mental maksudnya? Mental. Kerja keras. Ya. Sabar. Ya. Sabar tukang ebek. Berarti saya harus kuat Ya, kudu kuat. karena ini adalah amanah rakyat. Ya, kudu kuat. Siap, insyaallah. Matur nuwun. Ya. Bah, matur nuwun, Pak Bambang. Iya. Semangat. Aya wae tengah penting. Maha dia. Mana motor can dipulangkeun si guru ieu
kumaha sih guru kita mulangkeun motor padahal mah dianterkeun atuh ka dieu. Kurang dianterkeun deui ka ditu. Kagoda we kudu mah kaliwon sih ieu lah. Ingat segala Jadi si RT pasti kan ngadagoan ya. Wah ini gawean si RT lah, mantap. Palingnya menyusul ka dieu lah. Ya gue bener ke. Kok cepet-cepet ya, ujang baca. Ya wis telepon wis priwe. Wong priwe, Pak. Ya wis priwe ke bane aku. Aduh, Kudu ya teka-teka. kudu tanggung jawab ki. Mana wonge ya mandan lah. Udah dibayar, ayo. Ayo, Ya siap. boleh dibayar. Ayo, Susu wis, wis. balik ngomongnya yuk. Susu baik, yuk. Suwe Ya, ya, telepon. ya, wis. Ayo, yuk. Suwen. Kayak gaya tuh ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ada sih kan ini. Biasanya RT jam sakitu sok keluar biasanya. Keluar ya masih kan ya. Mau jauh pas ringsingan. Coba kopi jeung rokok nongil lah. Sana ke beradi tuh. Genang kene bane aku nguri. Iya. Aku pas papagan Gimana? karo papagan karo sing lagi patroli. Iya, Pak. Sing lagi patroli wonge Ireng kayak iya gede. gede. Endek ora dhuwur. Weh. Nganggo iket kayaknya Pak RT. Oke, Pas nang kene. satpam sing sering lomboni ora selama nih. Ora salah. Kie pasti Heru Pakon. Alhamdulillah, 2000 lebih ya. Masalah tadi lah. Ini namanya jadi pajangan belah di dinya milu tipu di baturan aja nama ayo baturan ayo maskot be di dia kudu beres nih beres kudu di maling lagi juga nih yang masuk si kabur subuh era angkat dede. Oh, nganggo iket. Mau iket-iketan. Ciri khasnya. Oh, iya. Pokoknya bau cet ciri khasnya. Membucet. Oh, iya bisa tuh. Pak yuk. Ayo. Ya, bener banget Pak RT. Dengan pelan. Oke. Ban aku tibane nang kene ya pas aku main bola. Wangi, benar. Gorden ya. Oh iya. Iya tukang bur, tukang Ya wes ya. Apa tuh? Ano orang ini. Masalah baik ya wong. Baik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Ya deh, masuk teh. Kali itu biar teh. Alasan Buka di rumah. Masuk dia. baik. Kali ini sih. Mau. Pak. Terus. Mak. Sehat teh. Sehat. Kopi. Boleh tenang. Ini bidakeun kan dia proyek teh nu. Familiar itu bidakeun. Proyek cengek. Ya. Ya. Lain cengek. Baja teh anu 10 kilo. Acan bidakeun tenang Ya, ya. cengek. Dia siapa Ge? Ge, Pak Bambang. Ngadur. Ya. Sehat Pak. sehat. Kenapa mana Pak mengenai? Boleh tiban aku. Ban mobil. Mobil bikinan aku gawa ban tapi tiba nang arep nang kana. Gila. Boleh muter-muter untuk Iya, ketemu. Oh, kudu Pak Ge. Wingi teh pas teka. Taluru. Ana si Heru Pakon, ngerti orang Pak Heru Pakon? Si Bocet. Ya, gue bener. Tuh. Bahan di dia teh di harapan imah. Ya sih kita semua tiban aku. Bane. Aku tukang ngabobodo. Wes gampang. Cok jagung dikit. Jagung dikit teh. Kata. Pak, jagung dikit lang gue Pak. Beres gue mau wis urusan utang mah. Gawe kopi dikit ya.
Ya, siap. Besok. Beneran banget teh. Apa kayak mobil banget malah. Wis bodoh. Iya Asam ya BG. Wis, begini. Sesuai. Piye ki Pak RT malah turu. Sing ngarepna kopi malah ki orang metu-metu mari ngendi. Jam. Ribet ya. Coba. Aneh nih, saksi. Loh, ini juga Satria Madang Dolan itu tuh no kemarin mau ban. Jadi saya masih RT karena di dari imah batur. Weh, mau maning. Jika piercing tak perlu aku ya. Lele. Isi apa gak karo aku kayak iki ya. Isi gawa banku ki kayak iki. Kalem mama. Jujur naraon di dari aja. Dia jam 12. Ban aku. Ban mana? Ini kayak dipabegan karo kalau kamari lagrag. Iya kayak banku. Dari si Akang kumaha sih Kang, ban segala lagrag gitu. Cukup sih. Aduh. Itu ya digawean deh meuceuh nah ieu. Penting-penting di mah batu mah kudu digawean. Ya. Hari ayeuna kali lain. Kaliun apa? Kaliun Ringi. Ini lah. Asa bau banget teh. Nah. Ini gini. Bang apa? Ini mah batang ieu. Bakar ini mah. Hampura ribeteng tadi. Bang ajar. Tuh, berapa dia? Tinggal turu ya apa ya? Dan kurang ajar banget. Ya bisa tuh. Bebe mah. Ya, dia mal nih. Iya, dia Pak RT piye gitu. Tinggal bae. Wis, ya bola. Ronda nih. Tinggal bae lah. Iya. Wis, selamat ronda. Polisi Pak. Ya, kenapa? Kok boleh tiba di sini kemarin pos. Ya wis. Ya. Terusan. Ya. Mas Pak, itu rame dia nih. Susah itu. Ngabui si RT. Bikin kangarondaan di imah penerima di urgent. Bikin kaki berat itu di duh, mau ngasih ibu nak yang neneangannya. Pak majikan telepon dia. Jika lagi mantap pilih badan ya. As-salatu khairum minan naum. Itu mana dia? Aduh, aing ditinggalkeun we. Subuh ya. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Aduh, mulai sare deui lah.